Sembré un árbol, qué emoción. Estamos aquí en el Bosque del Pueblo, hoy 26 de abril, un mes después del incendio que afectó más de 100 cuerdas de este bosque que le pertenece a todo el pueblo de Puerto Rico, y hoy ha llegado aquí personas de todas partes de la isla a ayudar a reforestar y a restaurar ecológicamente toda esta zona. Para nosotros en el Departamento de Recursos Naturales y Ambientales este es un evento histórico. Tiene que haber sido el proyecto de restauración ecológica más rápida que ha ocurrido en el país y probablemente en todo el Caribe.